Aniversáriu Loron Mundiál Ema ho Defisiénsia, ADTL, organiza limpeza jerál hodi kontribui sidade Dili saudavel. Sesta-feira, loron 25 fulan Novembru tinan ne'e, Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste mobiliza ema ho defisiénsia sira hodi hala'o limpeza jerál husi Sentru Konvensaun Dili ba Sentru Judisiáriu, tun mai Ministériu Justisa até tasi-ibun Ponte Cais, kontinua ba Palásiu Governu, Kuartél Marítima, no remata iha Jardín Lecidere. Koordenadór Asaun Limpeza Ema ho Defisiénsia, Alberto Aleixo hateten, sentidu husi atividade limpeza jerál ema ho defisiénsia ne'e, aleinde komemora Loron Mundiál Defisiénsia ne'ebé monu iha loron 3 fulan Dezembru, maske defisiénsia maibé hakarak kontribui ba dezenvolvimentu sidade Dili ho saudavel. Atividade ohin loron, ADTL ho nia membru sira halo hodi komemora Loron Mundiál Ema ho Defisiénsia iha Timor-Leste. Tinan-tinan atividade ida-ne'e akontese, tanba hetan apoiu másimu husi governu Timor-Leste ho nia parseiru dezenvolvimentu sira. Até ho komemorasaun ne'e rasik ita ohin halo limpeza husi fatin ne'ebé? Sin, atividade limpeza jerál ba eventu selebrasaun Loron Mundiál Defisiénsia halo ba dala rua, semana kotuk, no ohin hahú husi Sentru Konvensaun Dili, no remata iha fatin ne'e. Nia kobre ba iha área RTTL nian, tun mai kampus Liceu, hodi mai to'o iha ne'e. Sin. Atividade limpeza ne'e rasik ba signifikante ba ema ho defisiénsia ho ita-nia oinsá, nia hanesan hatudu ba ema la ho defisiénsia ba saida? Sentidu husi atividade ida-ne'e atu kontribui ba sidade Dili nia pás no sidade Dili nia fresku, tanba sempre akontese ka fó sai husi média sira katak Dili hanesan kapitál nasaun, maibé sai hanesan lixu fatin. Entaun aproveita biban ida-ne'e atu husi frakezamentu ne'ebé ami iha, hakarak kontribui ba dezenvolvimentu sidade Dili nian. Ya, siap. Loos ona. Naran? Alberto Aleixo. Alberto Aleixo. Misaun Lepra Timor-Leste. Iha fatin hanesan, Diretora Asosiasaun Esperansa Feto Defisiénsia Timor-Leste, Madalena da Costa hateten, nu'udar sidadaun no feto timoroan, maske ho kondisaun fíziku defisiénsia, maibé ho konsiénsia hodi kontribui ba nasaun liuhusi atividade limpeza. Iha semana kotuk hala'o ona, hodi buat ida karik atu kontribui ba ita-nia nasaun. Hanesan tinan-tinan atu realiza, komemora Loron Mundiál ba Ema ho Defisiénsia, iha dia 3 de dezembro. Sempre iha atividade iha ne'e, ida-ne'e. Ne'e hatudu katak ba ita-nia nasaun, maske ema ho defisiénsia, maibé iha konsiénsia rasik hakarak kontribui ba nia nasaun. Nia subliña, asaun limpeza ne'e partisipa husi membru ema ho defisiénsia, husi organizasaun defisiénsia hotu, tantu defisiénsia fíziku, defisiénsia matan, defisiénsia tilun. Tuir diretora katak, partisipasaun ema ho defisiénsia iha asaun limpeza Dili, sidade saudavel ne'e másimu, tanba membru husi organizasaun defisiénsia hotu partisipa. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.